Sou, komme mer zum zweeten Deel vum Video, jo, vu menger Mauer bauen. Wéi dir sécherlech nach gesitt hunn am Video, sinn ech fäerdeg ginn. Haut hunn ech d'Dier dran gebaut. Déi muss zwar nach eng Kéier nogeschlaff ginn, nogeschlaff ginn e bëssen op de Säiten, mee soss ass se dran. Se geet och gutt ouni Problemer, also ouni Problemer geet se. An jo, lo kënnt dat Spaassegt an ech bon, an ech mole meng Mauer, déi heite Säit am Zëmmer, mäi Computer och raus, gréng un. Firwat gréng? Wéinst dem Greenscreen. An dat maan ech haut. Dat gesitt der. Jo, dat déi éischt gréng, déi éischt gréng Fläch ass fäerdeg mat der Vorstreichfarbe. Déi ass ganz ganz knapps duergaangen. Jo, ech hu mech hei och schon bemoolt an kréng, sou ass lo vläit besser, esou kréng an jo am Gesiit do a Fuerf, jo jo iwwerall e bëssen. Du muss dat hei e bëssen dréchnen, ech mengen bis zu 4 Stonnen an dann kann ech déi aner Fuerf dru maachen. Sou, sou lo kënnt déi lescht Couche kréng Fuerf drop an dann si mer fäerdeg fir haut. Sou, meng schéin gréng Mauer ass fäerdeg. Ech kéint lo hei soen, maan esou, maan ech e Green Strip. Ass näischt méi do. Lo ass erëm do. Lo ass erëm näischt méi do. Jo, lo kann ech dat schéin änneren. Muss ech mer eng gutt Lut kafen, dat och alles gläichméisseg ass. D'Dier ass och schonn dran, déi hunn ech elo nach e bësse geschafft, datt déi och relativ gutt zougeet. An jo, lo maachen ech mäi Büro, deen do steet, an dann dréinen ech nach deen anere Wee an da si mer fäerdeg. An jo, dat gesitt der dann enke zum Schluss. Bis dohinner, bis dann! Sou, elo sinn ech fäerdeg mat menger Mauer a mat mengem Büro. Ech weisen iech dee kuerz. Dat ass mäi Büro elo, do Stull, Mikrofon. Jo, de Ferubo huet mer grad geschriwwen. Do ech gaangen den anere Video, dee vu gëschter am gaangen ze schneiden ass, deen hunn ech grad eropgelueden. An jo, do sinn ech deen am gaangen ze schneiden, deen ech grad, deen der grad gesitt. A well ech voll Honk vergiess hunn de Schluss opzehuelen, maan ech dat natierlech elo. Sou, wéi gesot, hutt der alles gesinn. Loosst eng Bewäertung do, Kommentar, wéi ëmmer, en Abo vläicht, wann iech et gefall huet. An dann gesi mer eis beim nächste Video.